Hello everyone, welcome back and thanks so much for joining me. Ke tlo recapa izingane zesithembu. Mpumelelo ba sa bolele selo ge tirelo le Vuyukasi ba ba ngangišana ba bolela ka yena. Vuyukasi a tlhalosa gore yena ga a thabele dilo tse e leng gore Mpumelelo ba di dira, ga a gane o tswile ka gare ga relationship mara ga a rate dilo tse e leng gore Mpumelelo o mo dirile tsona. A tirela napa motšha gore e ka ba e le gore ge o e tswa ka mogare ga Isithembu se re be re le ka gare ga sone, e ka ba e le gore o ntšha ke gore Mpumelelo ba sa go swara gabotse, a go hlokomeza dilo tse di beng di go kweša bohloko goba o tsamaiša ke taba ya eng. Vuyukasi a re ke taba ya ijiji, a re a re tlogele taba ya ijiji, if be go se na le ijiji bo o tlo complaina wa re Mpumelelo ga a go rate na goba bo o tlo tswa na. Vuyukasi a re nna ge nka be se ijiji be ke tlo dula ka mogare ga relationship e ka gobane Mpumelelo ke kgale a ratana le Mabetjene, so gane jalo wa mmakatša ge a thoma go bolela ka gore ijiji o kare ke ntho engwe e kgolo mo go yona mola e le gore ke kgale a ntše a kopana le banyana ba bantši ba e leng gore ke majiji. So direlana pare okay go ra gore wena ntho e go ntšhang ke gore Mpumelelo ga a nyako go dira first wife, a ka se go lobole pele. Vuyukasi a dumelana pare ke a leboga ge e le gore wa kgona go ithata, wa kgona go ikemelela ebile o kgona go tlogela Mpumelelo wa bona gore dilo tše e leng gore o go dira tšona ke tše e leng gore ga se tšona. Ka fetša te tshega tirelo a re wa tsa keng ke bolelela Vuyukasi tše nka reng nna ke gona ka mogare ga relationship mara ka gobane nna Mpumelelo ke happy ka mogare ga relationship a se nka nkweša bohloko, a gona mo ke yang ke tlo dula le Mpumelelo ka tšwela pele ke ratana le yena ka gore ke a mo rata. Ke Vuyukasi e leng gore o ba sa ratiwe ka mogare ga relationship. Vuyukasi ke ga a kwatile a re a ke tsebe gore go reng tirelo a thabiša ko gore nna ke ya tswa ka mogare ga relationship and then yena o tsena kae, ke re o a tsena ke re wena ko wena e leng gore o bo o bolela le tirelo ntše o bona gore Mpumelelo ga a bolele le wena na. Mpumelelo a se nke a bolela selo ebile a se nke a fetola ga a sa nyaka go bolela le Vuyukasi selo goba a lwe le motho mo la gare ga bona. Gomme le ge ba elwa Mpumelelo ba no ba lebelela a re ge ba elwa ka mokgo ba ngapana ba bolela ka nna ke ntše ke le gona mo o bontšha gore batho ba bobedi bja bona ba nthata ene ke ntho e leng gore e gona ka gare ga Isithembu. So Isithembu basadi ba swanetše ba ngapane ba go lwele go bontšha gore basadi ba ba go rata. So ke re gora gore Mpumelelo o thabile ge tirelo le Vuyukasi ba ngapana ba sa kwane, taba gore batho ka gare ga Isithembu ba seke ba kwana e dira ke yena Mpumelelo ka gore ke yena e leng gore ga a ne e le bona ba ntše ba robetše ba le ka kwa ba te tswaletše o bolela ka o mongwe gore o a se ka rata o a se ka rata mo mola e le gore o tshwanetše gore a ge Isithembu sa gago ka gore basadi ba le ba kwane. Gomme bona ge ba elwa gore wa thaba gore ke ka mokgwa e leng gore Isithembu se ka gona ene ba swanetše gore ba ngapane go bontšha gore ke nna monna ba nthata. Nna be ke ipotša gore mohlomongwe o tlo ba botša gore tlogelang go lwa Vuyukasi ga o sa le gona ka mo o tsamaile gomola o seke bo wa bolela selo ka nna o no gomola re bona ba tšwele pele ba elwa nna ke tla no ba bogela ka gobane se se diragalang mo ke ntho e leng gore e ka gare ga Isithembu. So ke bona e le gore no Sipho gore a feletše e le gore o tswa ka gare ga Isithembu o ntšhitše ke tona taba e ya dintwa ka gobane ke gopola Mpumelelo a mmotša re a gona le motho e leng gore o tlo lwa ka mogare ga Isithembu. So no Sipho o bone gore tame Mpumelelo a mmoditšeng yona ke maaka ka gare ga Isithembu batho ba le balwa mola e le gore yena ge ya tsena ka kwa Mpumelelo o mmoditše a re ga gona le batho ba e leng gore ba tlo lwa dikgagano di ka se be gona mara o rile go bona gore go a lwewa a napa a bona gore mo a se mo e leng gore ke tlo dula gona go swana le no Mpumelelo le yena o rile a ke tlo go dula ka gare ga dintwa nna ke a tswa ka mogare ga ntho ke ntho e leng gore nka se kgone ene ke bona e le gore ba ithata kudu ka gobane a senke ba nyaka dintwa tše e leng gore di gona ka kwa gare ga Isithembu sa Mpumelelo ba no emela kgole ba re dintwa tšona a se tše e leng gore tlo di emela rena re tlo re nyaka gore re bone e le gore re a kwana if re tsena ka gare ga polygamy. Jwale Mpumelelo ke nagana gore gane jwale o tlo aga Isithembu sa gago ka ge e le gore o bone gore tirelo le Vuyukasi be ba elwa jwale ke re
ge e le gore e se tempo se ya mo palela ga a tlogele go se dira unless e le gore o tlo gapeletša ka gore a dire se tempo ka ge e le gore o swanetše gore a kgahliše papa gagwe ka go dira e se tempo ka ge e le gore tate Moseleko o na le e se tempo o nyetše basadi ba e leng gore ke ba bantši mara ge e le gore a se a lebelela se e leng gore papa gagwe o se dirile o ipotša gore ka ge e le gore papa gagwe o kgonne go tsena ka gare ga e se tempo ebile wa se kgona le yena o nagana gore o tlo tsena ka gare ga e se tempo a dire se tempo sa gagwe gore se be se fete sa papa gagwe o tla lokiša mo e leng gore o lokiša gona ge e le gore se ya pala a dula a ratana le tirelo ba kgona go tšwela pele ka lerato la bona ka ge e le gore ba bontšha e le gore gane jwale ba ratana ebile ga ba nyake go bona motho mongwe a tsene ka gare ga bona a sentše relationship e leng gore ba na le yona mola e le gore bo Mpilo Nompumelelo Nosipho bona ba ikgogetše morago le ba e leng gore ga re ba tsebe ge e le gore go na le ba e leng gore ba tsene ka gare ga relationship ya Mpumelelo ba ratana le yena le bona ke nagana gore ba tlo re ge ba tsena ka kwa ba kgona go tseba gore e se tempo ke eng ka ge e le gore bana ba le se ba paletše le Mpumelelo le yena go bonagala e le gore se a mo palela basadi ga ba gone ba bantši o swanetše ke mosadi o tee se e leng gore wa se dira o ne se diriša ke gore e sa le ngwane monnyane o duma dilo tše e leng gore ga di kgone ebile a se tša mo swanela. Ke Jona Georgia Izingane Zestembu. Thank you so much for watching. Please don't forget to like, comment, and subscribe. Lerato ke leo. Tada.